piano ngokune I struggle ipiano iyafana kodwa bona abantu bepiano bayayazi bithini le ngoma phi mna ndivi sound the same system I know umuntu uyakhala ba like bona if Steve of uthe gqi ne sound ethile Steve of wonke umuntu yosampula la idea ka Steve of uyabona uzoyazi banga Steve of kune 3 step ngoku everyone yokwenza 3 step ngoku uyayibona njalo if yajonga sisamba like ifana no Mam Rips yeah uthe ulunda songena sathi hayi kodwa sound nje uMam Rips asithi sound njengolundi kwangena umamkholeka saphinde sathi ba usound njengorips so bonke ba refer kubani ku rips so what are you saying ukuthi umuntu makabe ne signature yakhe signature is very important sister. Signature is very important because amakhot man ayikakubi that's why today mojonga okay baniphele nickname manibiza iKwaito legend Kwaito legend Joburg that's why and ndiyabuzwa kungani audience yonke abotheke nama sister hayi Kwaito legend Steve of SA why beniphalene but to find out okay into enzenzile ningu Steve of SA and ngabantu abazenzelwayo maybe mhlawumbe fumaniseke company bazenzele but mina ndizenzile ndiphuma umzekelo for now ndiphuma eFNB ngoku Orlando Stadium nabo Makhatho Kapa this morning and also bencomputer nabo Java Big Zulu Mduduzo. Yes, I want us to go there. But uyamazi Steve of uyamazi ndifuna before sifike kwabo bantu but Steve of ndifuna ke ngoku andithi ungekandixelela uba urealize nini uba wena unale talent and you coming to Joburg I think yo manje kubaleka kakhulu yazi uyanqamela mamela seswami ndiqale from emakhaya nje bebeyazi emakhaya and mandiye ningakulibazi because into zibaninzi and man move ara emakhaya you already knew then and ngikhumbuza enye into yasi imake ukusuka kwakho ekhaya usiza kwecala you knew that you were already on your greener pastures senimnandi da because emakhaya ndiyazibona by age yakhula ndidlala ibhola nemnandi abe nimnandi ndidlala midfield beni quick and fast even noba ndilibamba ndiliphethe manje ndiliphasa sometimes ubone icoach yesikolo uthisha epanic ba uliphaselana sometimes beyazi manje ndibambi bayayazi nenye into ba manje ndiqonda ndiyakuwe ndingilomuntu like befana nabo junior khanya Oscar Ngobeza manje ndiliphethe ndiqonda siswami one thing I foul like lo teko mdisi manje ndiliphethe ndiyakuwe sometimes ngiqonda ndifuna 1-2 kunento ba mhlawumbe kuthiwa guys namhlanje ejimini sisebenza ku 1-2 or 2 touch only if utouch ka 3 foul so 2 touch is good so benikwazi uyenze gaming sometimes ndibambe sometimes ndicela like ndidlala midfielder manje ndiphasa buyisa sap benikwazi sometimes ukuthiwa no Steve of iyakuye yesophasa iyakuye ndawo siyatyiwa mhlawumbe or nil sifuna sometimes benikwazi noba if striker samasikwazi ukore striker sam ndiyakwazi ukwenza iplan ndiye ngokwami or nenze free kick or nenze penalty banikhabe banwise or ingaliphasi manifika ku 18 area zame nje something else noba one thinta free kick then sifumana free kick siyazi ba sinswephu sinabantu aba right aba good umqondo womubugijima but ndabona age yanibetha then andiyazi le confidence ndifumene into ba no ndiya ku music because sometimes ngapho Miss Mzamani utsolo ayabona benswephu I think ngizawufuna ipicture yakho Miss Mzamani mhlawumbe bazayibona ra screen Miss Mzamani yabona Miss Mzamani ndiyamrespect ipicture yakho izaba khona bazambona estreamini Miss Mzamani Miss Mzamani beniyamrespecta yabona ebekuthiwa music ufundele I remember kukho into okuthiwa ngamakhakha iculo leAfrikaans iculo lesizulu ndandilamba kaloku umnikhakha and ufuthole nonke nezicolo uzocula ingoma inansi ke yi1 but and wena wasusimpukane da uyicoastile ikhwaya yonke yabo ngapha bayanifuna ebholeni ngapha Miss Mzamani uyanifuna la mama wasekutsolo ayitsolo yabona itsolo ngiyarespect namaqhawe athi itsolo utsolo ndiyawurespect ndiyawuphakamisela bafethu utsolo ndirespect Miss Mzamani da mayifika esikolweni Miss Mzamani ofika wakhupha abantu bonke esikolweni ikhwaya yayamapha ko 20 into wayikhupha washiya only 14 I'm the one what mayifika kum sister I don't know kwenzekani yazi kudala ke bekuthiwa umanyelo so kube kwindlebe utacula i1 umanyelo wathi mayifika kum ndakhupha enye ivivi enzima ivivi so la miss nangoku yan WhatsApp uthi unifanise TV nandibona TV ku sport at 10 performa khona le ngoma le benicomputer ngayo ngosijaba wathi manje mina ndiyamazi
Yes. Yeah, so ndafumana inamba yakhe kuMiss Mdolomba. Okay. Yes, Miss Mdolomba. One guy inamba kaMiss. Yabona Miss siswam Miss Mzamana, I think sokhule kakhulu ngomdala ndiyakuhlonipha and also ndiya appreciate man i-motivation one phayona abo Mr Vivi Mabuya motivation Osnofo Buyeye ndiyanrespecta i-motivation anani phayona namhlanje Steve of SM Jongini wenzani. Yeah, and also ndine show yami ezawuza endisase busy ngayo endisciple nayo endisafuna uza ngayo to guide isizwe sama Africa. And spirituality must lead, spirituality skijima kayi-2. So siswam I had bandiyeke ibhola ndiphise ngeCox emakhaya, then I decide intoba no manje eDurban yongena estudio emakhaya kunala nhlungu yoba into ezininzi azikho. Italente yandabe iphelele etshwaleni ibhlungu nanto sister. Guys, I'm not coming for you. Uba ngajonga le Khotmane lena yayintswempi lelihlobo. AmaXhosa ayasela. Ayinqili. No. Hayi buda. Ukho support sister. Yabona. I'm here today because of his support. Andifuna generalize ne? Yeah, sure. And andifuna ukuthatha izigqibo. Kodwa ndizihambile indawo. Ayikho indawo esela njenge Eastern Cape bethuna. Akho sister. And on top of that iphinde iyuzwe lonto leyo sekukho imicimbi bengathi sisinyanzelisa uba abantu abancile. Bayadimanda. And ngokusela abantwana abana 13 years. Kukhona amaculu uthi uyavimba umama lapha. Bade bakhupha ingoma. Hayi ke amaXhosa azakunyisa kwinantsika ku creative emlonyeni. Iva uyayazi lethi asino lala ngethi. Amabhiye khona uthi kanti apha bendizokwenza umsebenzi wamanyango okanye bendizoninxilisa. Like bona baya no siswami yazi ifuna sijonge behind lanto leya deep down ibhlungu riding because into ezininzi that's why kuthiwa xa ku situation inhlungu makwinhlungu so inesa yithi for now ndikwinhlungu for now ndiyastrugglisha ndibroke for now but uzawudlula man. Hey kuyaselwa man emakhaya ndiyayiva lento echo. I-support siswami yabona i-coaching is very important. Yabona abantwana basedolophini uthe emncinci afumana i-coaching abanjwe so if udlala ibhola or good uyathathwa kunento kuthiwa se-scout asuke ka-chips straight. Emakhaya uzawukhula kulana udlala ibhola esikolweni umane ujikeleza kuthiwa niye sportsini ubone uba mamela ndikutshela la nto enziwe Eastern Cape i-useless. I-tournament ezikwalapha ndawone Eastern Cape from Tsolo Yugi Elliot ukuya from Mamfletcher Qumbu whatever bayenzayo on behalf even esikolweni ku-education esi-sport ekwi-art abayenzayo i-useless because lanto le ilibazisa abantwana because ndithe manifika edolophini umntwana nje estradweni buntswempu kuyafona ukuthi hey uphi ndikhona khawuthathe le ntwana uyidibanise ne-scout. I-scout siyayithatha siyisa ku-playoffs. So thina uthi phaa kuthi kwenza abantwana babarawundise lisekele iyi-1. Sister inkonzo azikho emakhaya. That is why you end up ubona uba angendiye ndawo ngecareer yami if awuna support because monojonga mna ndifostile but ndibonga abantu abadala amanyanga bendihamba nayo izithunywa and align nazo ndafosta ndaya ku DJ Masiya ePortchefstroom eDurban. Yayibona so ndenze i-album yokuqala yami phaa yayibona noba bingekho that thing but album ngakamna experience after ngibe nalo album ndabuyela back to eMaclear ndaya kwamasipala ngikhala ngisifuba ndabachazela nengoma bathuka bonke then banithatha banisa ku-Alvane kwi-festival ibise Alvane then ndawuperforma nabonakhe music but as a upcoming that time ndabuyela emakhaya elalini kuDisemba ndahamba ndawunxila kodwa nokukunxila but ubunibona uba ndina something endinayo bengumuntu otana beclean bethanda uzibheka